Evinden hırsızlap, toknen qıynap aşalağanlar. Nariman Ametov işğalci quvetçiler tarafından nasıl azaplarğa oğratılğanını tarif etti. Keçken cuma künü, dekabrniñ on yedisinde onı rus quvetçileri saba erte Eski Qırımdan, evinden başına çuval kiydirip, belli olmağan tarafqa alıp ketkenler. Narimannıñ tahminlerine köre, onı Aqmescitke ketirgenler. FSB hadimleri onı nasıldır mağazğa tüşürip, o gaz borusında yapılğan diversiyada şeklengenini haber etip, yalan belgileyici apparat qullanuvı ile sorğuğa celp etilecegini aytqanlar. Ya skazal, ya rasskajу vam vsё, no za apparat poligrafa ya ne sâdu. Po toy pričine, ya ne doverâyu etomu apparatu, ya eto im skazal. U menya v dannıy moment ya perejivayu, ya boyus. Ot nih idet davleniye, matom, raznım metodom, ya boyus etogo, çto oni v çöm-to mogut menya obvinit, çego ya ne soverşal. On mne skazal na eto, çto do poterya pulsa moyego ili yego ya sâdu za apparat etot. Yarım saattan o qararını deñiştirdimi dep sorağanlar. Nariman bu apparatqa inanmağanını aytqan soñ, yanına odada olğan FSB hadimleriniñ biri yaqınlaşqan. On podoşol ko mne i gromko, basami takimi golosom i govorit, Tebâ kak zovut? Ya otvetil emu Nariman. Na çto on mne otvetil, Menya zovut Maksim. I na çto on, i çto on skazal, Tı znayeş, kto ya? Ya emu skazal, Net. No ya boyus, ya, ya ponimayu, ya nahojus v meşke, i çto şas budet proishodit, ya ne ponimayu, otkudova možet priletet. Ya ne ojidal pıtık prosto. A on mne otveçayet, ya, govorit, tot, kto razvâzıvaet yazıki. Ya maşina, govorit. Ya, govorit, gosudarstvo. Ya priyehal v Krım, govorit, davit takih, kak tı, govorit. Ya govoryu, eto, eto nepravilno, ya niçego ne soverşal. On skazal, ya sdeluyu vsё, tı vsё rasskajeş, i mne za eto niçego ne budet. No eto vsё bylo matami, s oskorbleniyem liçnosti, no ya etogo govorit ne budu. Nariman advokat çağırılmasını talap etken soñ, FSB hadimleri onı küçnen oturğıçqa oturtqan, ayaqlarını skotçnen oturğıçnıñ ayaqlarına bağlağanlar, bedenini ise stulnıñ arqalığına. Başını çuvalnı çıqarmazdan skotçnen sarğanlar, qulaqlarına teller iliştirip, tok yibergenler. On byl bolüçiy. S moimi mozgami çto-to proishodilo. Nu, ya proterpel. On byl sekundı dve, tri, ya ne znayu. On byl takoy protâjnoy. Ya proterpel, ni slova ne piknul. Ya v sebe prokrutil, ya budu derjatsa, skazal. No ya ponimal, ya tak dolgo ne proderjus, smotrâ skolko oni budut bit. Sledom prişol vtoroy udar. Ya toje proderjalsâ. No tut, ya ne znayu, u nih, možet, etot apparat menâet, vidat, usilivaet, est oni, možet, regulirovka. Ya poluçil tretiy udar takoy, kotoryy ya ne mogu obyasnit, çto so mnoy proishodilo. U menya mozgi v tot moment poplıli. Ya ne kontroliroval niçego. Ya niçego ne kontroliroval. No posle etogo udara ya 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 prokriçal, vsё, vsё, ya sâdu za apparat. Nu, na çto Maksim mne otvetil, teper ya budu reşat, kogda tı sâdeş. I prodolžal nanosit udarı. Böyle küçlü tok aqımları dört kere yiberilgen. Narimannıñ ricasına qatiller azaplarğa çektirüvni toqtatmayıp daa eki kere tok yibergenler. Oni ostanovili, i ya srazu prokriçal, vse, ya vozmu vse na sebâ, vse, çto vı pojelayete, daje smert Stalina, vrode bi ya tak skazal, ya ne pomnü, potomu çto u menya byli mozgi, ya ne mogu, ya to sostoyaniye ne mogu peredat, çto so mnoy proishodilo. Narimannıñ üstüne sarılğan skotçnı kesip, onı stulğa oturtıp, nasıldır kâğıtlar imzalamağa bergenler. Narimannıñ sözlerine köre, bu onıñ quvetçilerge iddiaları olmağanı, o nasıldır cinayetlerde qabaatlı olğanını tanığanı ve FSB ile işbirlik etecegi aqqında vesiqalar eken. O biraz tınçlanıp, titrevi keçken soñ onı poligraf apparatına bağlağanlar. Olarnı Ametovnıñ Ukraina akimiyeti ve mahsus hızmetlerinen bağları, Ukraina qıtasına çıqqanı aqqında ve terroristik teşkilâtlarnen olğan alâqası meraqlandırğan. Sorğu tahminen bir yarım saat devam etken. Soñra Narimanğa kamerağa seslendirmek kerek olğan metin yazıp bergenler. I skazal, proçti eto. Ya proçel neskolko raz. Posle etogo on sprosil, zapomnil li ya eto, ya skazal, net. I on govorit, ya togda derju etot list i snimayu na telefon, i ty çitayeş s lista to, çto tam napisano. Tam bylo napisano, doslovno ne pomnü, ya byl v şoke, no tam bylo napisano. Ya ne imeyu pretenziy s sotrudnikam FSB, i oni nado mnoy nikakih opıtov i ne bili menya, ne provodilos niçego takogo. Narimanğa poligraf o qabaatlı olmağanını köstergenini qayd etip, tenbiyelegenler. Oni mne skazali, esli ya rasskaju o pıtkah, to, çto proishodilo zdes, v podvale, oni pod davleniyem, u nih est bumaga, gde ya napisal o sotrudniçestve s nimi. I mı pokajem eto Krımu, a, mı pokajem eto krımskomu narodu, esli tı rasskajeş o vot to, çto zdes proizoşlo. Çerez svoih, govorit, tatar, krımskomu narodu, i sdelayem tebâ predatelem, i v tebe razoçaruyutsa. Posle etogo, çerez opredelönnoye vremâ tı propadöş neofitsialno, a naşı metodı tebe znakomı. Ya skazal, horoşo, ya govorit ne budu. Nu, oni sdelali oşibku. Oni luçe bı ubili menya, potomu çto ya budu rasskazıvat vse, çto proishodit. Birazdan Narimannı mağazdan çıqarıp, başına kene de çuval kiydirip, arabağa mindirip, tahminen bir yarım saat devamında alıp ketkenler. Eski Qırım yanlarında maşnanı toqtatıp, başından çuvalnı çıqarıp, Narimannı maşnadan itep çıqarıp, tez ketkenler. Nariman bu mavı tüste nomerasız Volkswagen Transportör arabası olğanını körip olğan. Lâqayt olmağan insanlar onı evine qadar alıp barğan. İşğalciler birinci sefer Narimannıñ evine 2014 senesi küzde kelgen edi. O vaqıt onı FSB idaresine alıp ketip, kerekli şaatlıq bermesini mecbur etkenler. Qarşı çıqsa, onı çürümek içün türmege taşlamağa işandırğanlar. Soñra quvetçiler defalarca onı izlep, telefon etip, işbirlik etip, siyasiy davalar çerçevesinde gizli şaat olaraq iştirak etmege mecbur etmege tırışqanlar. 4000 ruble para cezası lâğu etilmedi. Qırımnıñ işğalciler Yuqarı mahkemesi polis hadimleri boysunmağanında qabaatlanğan advokat Edem Semedlâyevke para cezası belgilenmesine şikâyetni keri qaytardı. Semedlâyev aytqanına köre, mahkemeciler onıñ delillerini köz ögüne almadı. Sud popravil nas v etom, ukazav na to, çto yakoby trebovaniya razdetsâ dogola ne bylo, no bylo trebovaniye predostavit na osmotr nijneye belye. Poetomu, nu, kak kto ponimaet. Я, например, понимаю, что это надо было раздеться догола, отдать всю свою одежду ему, и пока он что-то будет искать на моем теле. С его слов, какие-то запрещенные надписи, либо рисунки. Edem Semedlâyev işğalciler mahkemesiniñ bu qararını da şikâyet etecek. Onı soyundırtqan İnsan ekstremizmnen küreş boyunca merkeziniñ hadimi Ruslan Şambazov. O da qırımtatarı Renat Paralamov ve başqa siyasiy mabuslerni azaplarğa çektirdi ve advokat Edem Kurbedinovnıñ taqip etilmesine alâqası bar. Semedlâyev onı taqip etilmesi qanunsız dep ayttı. Я считаю, это мое мнение, что это была какая-то личная неприязнь, потому что нормами закона они не апеллировали, и основания, по которым составлены были протоколы, постоянно она менялась. То мне вменяли, что я веду аудиозапись, то вменяли, что я веду видеозапись, потом говорили, что я и то, и то делал. Во время раздевания, так называемого, он тоже на ходу придумывал, для чего это ему надо. Для обнаружения объекта преступления, ну, телефон, на который я якобы снимал, либо записывал, он был на столе, и для этого не надо было осматривать мое нижнее белье, если он хотел осмотреть именно объект преступления. Aqmescitteki işğalciler mahkemecisiniñ qararınen Edem Semedlâyev polis hadimlerine boysunmağanından sebep 12 künge izolâtorğa taşlanğan edi. Referendumda iştirak ettiler, endi ise işğalcilerniñ sınavlarından keçeler. Keçken sene Foros sakinleri Rusiye prezidenti Vladimir Putinge video muracaat yazdı. Şimdi ise işğal etilgen Qırımnıñ yolbaşçısı Sergey Aksenovğa hitap eteler. 150 insan sekizinci yıl Qırımnıñ işğalinden evel alğan topraqqa mülkiyet aqqını isbatlamağa tırışa. 2013 senesi vesiqalarını resmiyleştirip başlağan onlarca damartılarnıñ bazı saipleri devlet aktlarını alıp yetiştirdi. Amma yarımada işğal etilgen soñ olar adaletsizliknen rastkelgenini bildireler. Atta bu vesiqalarnı alıp yetiştirgenler bile öz topraqlarında inşaat etip olamay. Şimdi insanlar saylavlarğa barsa da, işğalciler akimiyeti olarnıñ problemalarını nazar-itibarğa almağanını şikâyet eteler. Sakinler, biri Cenübiy yalıdaki topraqlarnı qanuniy saiplerden almağa istegenini bildire. Мы устали уже. Восьмой год начинает идти, ничего не меняется, с нами на диалог не идут, все застопорилось и путь решения с нами не найден. Мы требуем, чтобы это все уже в конце концов закончилось, чтобы мы смогли завершить, оформить свои земельные участки, потому что по закону мы не потеряли это право. Собственники, которые имеют здесь право собственности, хотят тоже строиться и жить на своей земле. Ukrainada kovidnen bağlı vaziyet eyileşmekte. Çin virusı 6000 ukrainde belgilendi. Üç kere ziyade insan tüzeldi. 349 kişi kovid ağırlaşması neticesinde vefat etken. Sağlıq nazirliginiñ malümatına köre, birinci olaraq omikron ştammına oğrağan insan endi tüzelgen. O aşılanğanı içün hastalıqnı tez yeñgen. Sağlıq nazirliginde qayd etkenlerine köre, omikron ştammınıñ hususiy alâmetleri yoq, amma o pek tez tarqalmaqta. Фактом залишається те, що у боротьбі з пандемією COVID-19 вирішальною залишається саме вакцинація. Щодо випадку омікрону, виявленого в Україні, завдяки тому, що пацієнт був повністю вакцинований ще навесні, хвороба протікала майже безсимптомно. Наразі у нього вже негативний ПЛР-тест. Саме тому закликаю вакцинуватись, адже це єдиний спосіб захистити себе від важкого перебігу та смерті. Sağlıq nazirliginde insanlarnı kovidke qarşı mümkün olğanı qadar tez aşılanmağa çağıralar, çünki koronavirus insan sağlığı içün pek telükeli olıp, ölümniñ sebebi ola bile. Aşılanuv ise kovidke immunitetni quvetleştire. 13 milliondan ziyade insan eki aşı yaptırğan. Вакцинація це керований спосіб сформувати імунітет до коронавірусу без ризиків для здоров'я. Дослідження свідчать, що у третини з тих, хто легко перехворів на COVID-19, взагалі не виявили антитіл до вірусу. Водночас повний курс вакцинації у 100% випадків формує антитіла. Окрім того, люди, які перенесли COVID-19 та потім вакцинувались, майже у 2,5 рази мають нижчий ризик захворіти на COVID-19, ніж ті, хто перехворів, але не отримав щеплення. Sağlıq nazirliginiñ malümatına köre, kelecek yıl Ukrainağa kovidke qarşı vaktsinalarnıñ daa 42 million dozası teslim etilecek. Йдеться про 25 мільйонів вакцини Pfizer, 6,5 мільйонів доз вакцини CoronaVac та 10 мільйонів доз по механізму COVAX. Тобто в нас уже гарантовані надходження, щоб 70% дорослого населення країни мали повноцінну ревакцинацію двома дозами. Yılbaş naratlarını tiklediler, amma olarğa yaqınlaşmağa yasaqtır. İşğal etilgen Qırımda atta açıq avada kütleviy yılbaş tedbirlerini keçirmege yasaqtır. Bundan ğayrı, bala bağçaları, mektepler ve sport sektsiyalarında bayram sabalarını tek ana-babasız ötkermege ruhset berdiler. Teatr, tsirk, kontsert zalı ve köy klublarında balalar içün bayram tedbirlerini keçirmege izin bermediler. Şu sırada işğalcilerniñ şübeli esaplamalarına köre, Qırımda kovid hastalarınıñ sayısı eksilmekte. Tünevin anda Çin virusı 262 insanda belgilendi, 29 kişi hastalıqnı yeñip olamağan.